Mae'n siŵr mae'r newid mwyaf sydd wedi bod yn y mywyd i ers cyhoeddi casgliad cyflawn dwytha nôl yn 2011, waliau'n canu lle, oedd y gwahoddiad i fod yn fardd cenedlaethol Cymru, gan Lenyddiaeth Cymru, ynde. A mae mae'r rôl yn un eitha hyblyg, mae pawb yn ei dro yn cael rhwydd hynt i ddyfeisio'r peth yn ôl i talentau, i tueddiadau hunan, lle mae'n mynd bach fath o fod yn rhyw fath o Doctor Who barddol, lle. Felly, ar ôl Gwyneth Lewis, Gwyn Thomas a Gillian Clark, oedd disgwyl mi wneud rei o'r peth yn yr un modd, sef sgwennu hyn o gerddi y flwyddyn i ymatab i ddigwyddiadau o bwys cenedlaethol, ond hefyd i fod yn rhyw fath o lys genad dros ein llenyddiaeth a i raddau dros ein iaith ni, ynde. Ac does dim dwywaith yn sgil y penodiad yma, nifer o wahoddiadau wedi dod i ymweld a gwledydd eraill, a mae ffrwyth rhai o'r ymweliadau yna i weld yn y gyfrol yma. Llawn gyn bwysicad, wrth gwrs, ydy y cyfleon i ymwneud a chybu pethau yn gwlad yn hunan, ac i estyn allan at gynulleidfaoedd gwahanol yma yng Nghymru. Eto, o gyfeirio nôl at y gyfrol hon, mae yna ffrwyth ymwneud hefo ffowduriaid o Wlad Syria sydd wedi setlo yma yng Nghymru. Yn ystod y cyfnod, un o'r profiadau mwyaf difyr oedd mynd mewn i garchar y Berwyn, lle, i rannu cerddi hefo'r dynion yn fanna. Felly, ia, mae rhywun chwarter a treian o'r cerddi yma yn gerddi cyhoeddus, os liciwch chi, sydd wedi deillio o fod yn fardd cenedlaethol. Wrth gwrs, mae pawb yn sgwennu i ryw raddau cerddi cyhoeddus. Unwaith ydych chi'n penderfynu rhannu cerdd, mae'n dod yn rhywbeth cyhoeddus. Hyd yn oed y rei mwyaf personol, ac wrth gwrs mae'n ambell i gerdd i'r cyfeiriad yma, lle, ond unwaith ydych ni'n penderfynu am hwnni anrydeddu cof am rywun trwy rannu cerdd mwy preifat falla, mae'n mynd i'r un cae wedyn. Ar ôl ryw dipyn o graffu pen, mi nes i setlo ar y teitl Rhwng Dau Olau. Dwi wedi licio'r ymadrodd erioed. Mae'n cyfeirio wrth gwrs at y stad byrhoedlog yna rhwng nos a dydd, ond wrth gwrs mae'n gallu cyfeirio at y bora, neu mae'n gallu cyfeirio at yr hwyr. Pan da ni rhwng dau ola, dwi'n licio'r syniad na yng Nghymru bod twllwch yn ola, ynde, gola arall yw tywyllwch fel dydodd ceiriog, ynde. Ond, wrth gwrs, yn ein bywydau ni, pan da ni wynebu newid weithiau, di ddim bob tro'n glir p'nai ydy newid gwell neu gwaith. Da ni fel tai yn ein bywydau ni wrth wynebu newid yn fel petai rhwng dau ola, cos da ni'n mae'n siŵr ydy mynd am y gola neu mynd am y twllwch. Felly gan bod na ryw nifer o gerddi yn y gyfrol hon sydd efo ryw ymwyster felly ynyn nhw, o'n i'n gweld ti'n deitl addas. Ond o'n i'n licio hefyd y ffaith bod yn yr ansicrwydd yna, bod rhwng dau ola, mae'n her i ni hefyd, ynde? Dio ddim yn gorfod bod yn pethau, dio ddim yn gorfod bod yn beth anifyr o reidrwydd. Mae'n gallu bod yn her i ni i symud ymlaen, i symud tuag at y gola, efalla. Un o'r pethau wrth fynd yn hun, wrth gwrs, mae rhywun wrth edrych nôl dros casgliadau y gorffennol, mae rhywun yn sylweddoli falle bod yna llai a llai o gadw ysgafn. Dwi'n meddwl dyma'r casgliad cyntaf i mi roed allan sydd heb dim ond un cerdd sy'ch chi'n galw yn ysgafn. Dwi'n dal wneud ambell un, allan mae'n gyfrol arall i'w dro eto efo heini lle. Ond mae rhywun yn dod yn allan gynyddol ymwybodol
o'r pwysau nhw'n i fod yn hynafiaid cyfrifol, sef dros dro dyn ni yma a'n dyletswydd yn cyfrifoldeb ni ydy trosglwyddo rhywbeth, i warchod pethau a trosglwyddo nhw i'r cenedlaethau a ddel. Mae hynny'n digwydd wrth gwrs ar lefel ddiwylliannol ac ar lefel ecolegol. Mae'n ambell i gerdd i'r cyfeiriad yna yn y llyfr yn lle, achos wath ni heb gwarchod y Gymraeg, os na fydd na fyd i'r Gymraeg bodoli yn ni. Yn hynny o beth, un o'r cerddi, y gerdd agoriadol y dweud y gwir, yn gerdd i ddathlu y ffaith fod ein senedd ni wedi deddu 5 mlynedd yn ôl bellach, deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol. Di o ddim y teitl mwyaf catchy rhai cyfadda, ond ymdrech ydi o i osod y cyfan yn ei gyd-destun, bod nad oes modd gwahanu diwylliant o'r wrth ecoleg, o'r wrth anghenion economaidd, ond bod rhaid wneud y cyfan fel bod ni, neu bod cenedlaethau'r dyfodol wedi edrych yn ôl arna ni fel hynafiaid cyfrifol. Mae'n concept hynny bwysig, a mae Cymru wedi arloesi yn hynny o beth. Mae'n gresyn o beth. Nad bod, sa'ch chi'n mynd allan i byma yng Nghaernarfon, dwi'n siŵr fysa braidd neb yn gwybod am fodolaeth y ddeddf. Ond yn hynny o beth, da ni wedi arloesi, a mae'n ddiffyg yn ein cyfryngau ni, bod ni ddim yn clywed mwy am y pethau yma, bod ni ddim yn fwy ymwybodol ohonyn nhw, ac yn hynny o beth, dwi'n falch fel bardd fel dydyn ni gyd, os da ni'n medru fod yn creu yn cyfryngau'n hunan mwyn unioni ryw fymryn ar y diffyg yna, wel, ni'n falch o gymryd y cyfrifoldeb yna hefyd. Gan mae'n waith dyddiol i ydy cynhyrchu rhaglenni radio a theledu. Dros y blynyddoedd yn sicr dwi wedi ymddiddori dipyn yn y posibiliadau sy'n ar gyfer cyplysu cerddi hefo fideo ac efo cerddoriaeth. Nes i ddisgrifio'n hun wrth ffrind o'r Alban rhyw dro fel efengylydd gwan galon dros y fideo gerddi. Oedd yn rhywbeth o'n i gobeithio dwi wedi bod wrthi ers 20 mlynedd yn braf a o'n i wedi gobeithio so peth allai di cydiad mwy. Ddim jyst gyn i, ond gyn bobl eraill. Ond wrth gwrs mae perfformiadau byw mor ddeniadol yn de. A falle dyna pam di rhywun ddim wedi cydiad yn y peth mwy. Tan yn ddiweddar wrth gwrs, lle mae amgylchiadau Covid yn anffodus wedi gorfodi rhywun i gydiad yn mhob cyfrwng posib mwyn creu llwyfannau newydd i'n gwaith ni. Ac yn ystod y cyfnod, yn ystod y flwyddyn dwytha, yn sicr wedi bod yn Glyn a chynhyrchu fideos am waith yn hun, mwy na argol bron gymaint yn y 10 mlynedd cyn hynny. Ac yn wir, yng nghefn y llyfr, i'r sawl sydd efo diddordeb yn hynny, dwi wedi cynnwys restr o'r fideo gerddi sydd ar gael ar YouTube ar ryw wahanol lwyfannau felly. Dwi'n meddwl bod hi'n bwysig i bob bardd yn dydi i trio ffeindio ffyrdd newydd i sbarduno ei hun. Mae'n elfen o hynny, falle o gyfeiriadau gwahanol yn y gyfrol hon. Am y tro cyntaf dwi wedi bod yn arbrofi hefo'r soned, wrth gwrs ysyn byd yn hynod arbrofol yn hynny, ond mae wedi bod yn beth newydd i mi. Mae gyfres fer o gerddi lle o'n i'n dychmygu be oedd ystyr geiriau cywaith efo bardd o gefndir Azeri o Iran. Hefyd, mae gyfres o gerddi aluniwyd i roed ar gerig ochr ffordd. Ac roedd yna ofynion penodol iawn i'r cerddi hynny. Oedd rhaid yn fod rhwng 5 a 9 llinell o ran hyd.
ond yn fwy o difyr, falle, oedd rhan o'r llinellau'n cael fod mwy na 28 llythyren o ran hyd, neu fwlch, 28 bwlch neu lythyren oedd gynnwch chi ym mhob llinell, felly oedd hwnnw'n yn creu rhyw her bach difyr. Ond, ia, ond yn ei hanfod, wrth gwrs, wath pa gyfryngau dyn ni'n dewis chwarae hefo nhw, wath pa ffurfiau dyn ni'n dewis trio ei defnyddio mwyn mynegu hyn sgynnon ni i ddeud. Yn y pen draw, clywed cerdd ydy'r profiad sylfaenol, ac mae'n rhaid i ddeud, dyna rhywbeth dwi wedi colli'n ofnadwy yn ystod y flwyddyn dwytha, fel dwi'n siŵr, dyda ni gyd yn de. Y gallu na jyst edrych i ddiw rhywun yn y gynulleidfa, a'r sgyrsiau, yr ymatab, tra bod chi'n darllen y sgyrsiau wedyn, mae hynny yn rhywbeth dwi wedi colli. Dwi'n gobeithio bydd na gyfle i rannu rhai o'r cerddi yma yn fyw yn fuan iawn. Ond yn y cyfamser, mae darllen yn ailagos, yn tydi, a mae profiad, mae'n rhywbeth yn hyfryd mewn dal llyfr cyfrol o gerddi yn dy law, a mawr obeithio y bydd cael y profiad yna hefo Rhwng Dau Olau yn rhywbeth bydd pobl darllenwyr Cymru yn ei fwynhau.